Nyob zoo nawb, nyob zoo nawb, nyob zoo ib tsoom phooj ywg, ib tsoom niam tsoom txiv lossis hais tias ib tsoom viv ncaus sawv daws nyob rau hauv YouTube hnub no yog. Hnub no zoo siab kuv rov qab los ntsib peb sawv daws dua yom. Kuv rov qab los txhais npau suav rau peb sawv daws tau mloog ua si, ua kev lom zem ua si na. Muaj ib tug viv ncaus nws hais rau kuv hais tias kom kuv pab txhais ib zaj npau suav los ntawm hais tias ua npau suav pom ntses lossis hais tias pom pas ntses na yom. Ces hnub no kuv yuav los txhais zaj npau suav no rau peb sawv daws tau mloog ua kev lom zem ua si na. Qhov yog peb kuj txwm khaws mus coj mus siv yom, qhov tsis yog sawv daws muab tso pov tseg, sawv daws zam lub txim rau kuv na yom. Yog li ntawd peb sawv daws npaj los mloog tau yom. Yog hais tias koj ua npau suav pom pas ntses yom, koj ua npau suav pom pas ntses na, nws yog ib qho zoo xwb. Yog koj yog ib tug neeg ua lag luam ces koj txoj kev lag luam yeej mus tau zoo thiab raws siab xav xwb na. Tab sis koj yuav tau ua siab ntev lossis hais tias hais qhov twg yuav tsum maj mam hais thiab xav qhov yog hais xwb, koj thiaj tsis ntsib kev nyuaj siab na. Nqe thib ob yom, nqe thib ob yog koj tus npau suav pom ib lub pas ntses qias neeg heev na yom, koj tus npau suav es koj npau suav pom ib lub pas ntses qias neeg heev, yog ib qho tsis tshua zoo na, yog ib qho tsis tshua zoo, koj yuav tau ceev faj yom, koj yuav tau ceev faj, muaj tej yam tsis tshua zoo yuav los raug rau koj na, yuav los raug rau koj lossis koj tsev neeg na, xws li hais tias muaj mob muaj nkeeg lossis hais tias muaj kev nyuaj siab sib cav sib ceg lossis hais tias tej ko yuav los raug rau koj tsev neeg lossis koj na, es koj yuav tau ceev faj me ntsis yom, saib xyuas koj tsev neeg lossis koj tus kheej kom zoo na yom. Nqe thib peb yom, yog koj tus npau suav pom ib lub pas ntses, pom ib lub pas ntses tsis muaj ib tug ntses li yom, tsis muaj ib tug ntses li na yom, koj yuav tau ceev faj yom, yuav muaj lwm tus neeg xav ua phem rau koj na, yuav muaj lwm tus neeg xav ua phem rau koj, xav nrhiav ib txoj hau kev yuav ua phem rau koj na yom. Yog koj tau muaj kev txhawj chim lossis tias kev ntxub ntxaug nrog leej twg lawm ces koj yuav tau ceev faj na. Yog koj tsis tau muaj ces yuav muaj lwm tus neeg xav ua phem rau koj tus kheej yom, xws li hais tias lawv pom koj muaj qhov no lossis hais tias lawv pom koj khwv tau li no es lawv khib khib koj li yom, lawv khib khib koj ces lawv ntxub koj ces lawv xav nrhiav ib txoj hau kev ua ib qho tsis zoo rau koj na es koj yuav tau ceev faj na yom. Nqe thib plaub yom, nqe thib plaub yog koj ua npau suav pom lub pas ntses cua loj heev na yom, cua loj heev dej mas laim txias nphau nphwm xwb yom. Lub pas ntses ntawd cua loj loj dej laim txias nphau nphwm xwb na. Dej laim txias nphau nphwm xwb ces koj yuav ntsib kev nyuaj siab, koj yuav ntsib kev nyuaj siab me ntsis rau koj tus kheej yom, xws li hais tias neb ib niam txiv yuav tau muaj kev sib cav sib ceg me ntsis lossis hais tias ntsib kev nyuaj siab me ntsis xwb yom. Nws yog ib qho tsis ntau, nws yog qhov kev nyuaj siab me me xwb. Qhov no ces koj yeej yuav tau ntsib tab sis nws me me xwb, koj yuav tsum hla dhau xwb na yom. Nqe thib tsib yom, nqe thib tsib yog koj npau suav pom lub pas ntses ntawd dav dav loj loj heev yom, dav loj loj heev nyob sab tim ntug no mas ntsia sab tid mas pom zem zuag xwb twb tsis pom meej na yom. Yog koj npau suav, koj zaj npau suav pom lub pas ntses ntawd loj heev na yom, loj heev thiab dav dav heev na yom, ces koj tab tom ntsib kev nyuaj siab, koj tab tom ntsib kev nyuaj siab rau ntawm koj tus kheej hais tias nyob rau hauv koj lub siab muaj ib qho kev nyuaj siab uas koj hais tsis tau tawm rau leej twg li yom. Koj tsis pom qab muab tham qhia leej twg li na, koj yeej nyuaj siab tag li uas koj tau mus quaj ib leeg tom tej uas tsis muaj leej twg paub txog hais tias koj nyuaj siab yom. Koj tab tom nyuaj siab hauv koj tus kheej na yom. Nqe thib rau yom, nqe thib rau yog koj zaj npau suav yom, koj zaj npau suav koj pom lub pas ntses es muaj ntses ntau heev na yom, lub pas ntses ntawd mas muaj ntses ntau heev. Yog ib qho zoo xwb, yog ib qho zoo xwb, yog hauv koj lub pas ntses ntawd muaj ntses ntau ntau ces hauv koj lub neej ces koj yeej yuav muaj txhua yam li ntawd thiab na yom. Koj yuav tsum muaj txhua yam li ntawd thiab xwb, tsis muaj dab tsi no, yog qho zoo xwb yom. Yog tias koj pom lub pas ntses ntawd muaj ntses ntau ces nws yog qho zoo xwb, tsis muaj dab tsi yom. Nqe thib xya yom, nqe thib xya yog koj tus npau suav yom, koj tus npau suav es koj pom ib tug ntses yom, koj pom ib tug ntses tuag, koj pom ib tug ntses tuag na, ces yav tom ntej no koj yuav ntsib tej yam tsis tshua zoo yom. Pom ib tug ntses tuag xwb os, ces koj yuav ntsib tej yam tsis tshua zoo, yuav muaj ntsis muaj kev nyuaj siab rau koj tus kheej lossis tej na, es nws tsis tshua zoo na, tsis tshua zoo rau koj yom. Koj yuav tau txhawj xeeb me ntsis na yom. Nqe thib yim yom, nqe thib yim yog tias koj zaj npau suav koj pom ntau tus ntses tuag na yom, koj pom ntau ntau tus ntses tuag xws li tias ntses ntau ntau tuag li na yom, ntses ntau ntau tuag li na. Ces koj txoj kev hauj lwm no, koj txoj kev hauj lwm los yog koj txoj kev lag luam yuav tsis tshua raws siab xav yom, yuav tsis tshua raws siab xav na. koj ua lag luam dab tsi tej los yog tej ces nws yuav tsis tshua raws koj lub siab xav thiab koj txoj hauj lwm yuav mus tsis tshua tau zoo. Yog tias koj yuav npaj ua lag luam loj ces koj yuav tsum tau cais dhau hnub puav koj mam li ua na, yog koj npau suav pom li no lawm na. Nqe thib cuaj yom, nqe thib cuaj, koj ntes tau ntses tuag ntau heev na yom, koj ntes tau ntses tuag, koj ntes tau ntses tuag xwb yom, koj ntes tau ntses tuag xwb. Koj tab tom ntsib kev txom nyem na yom, koj ntes tau ntses tuag ntau ces no yom, ces koj tab tom ntsib kev txom nyem na yom, koj tab tom ntsib kev txom nyem. Yog ib yam uas koj yuav khiav tsis dhau li na. Yog hais tias koj ntes tau ib co ntses tuag ntau kawg yom, koj ntes tau ntses tuag nkaus xwb na yom, tsis muaj ib tug ntses twg ciaj li os. Twg los koj mus khaws tau nws tuag tag li ces koj tab tom ntsib kev txom nyem me ntsis rau ntawm koj lub neej os. Qhov no mas yog ib qho kev txom nyem uas tej thaum koj yuav hla tsis dhau na, koj yuav tsum tau ntsib xwb thiaj tag na yom. Peb ua neej nyob los kuj li ntawd yom, peb ua neej nyob los kuj li ntawd. Yog tias koj npau suav pom ntses li no ces nws kuj muaj ntau nqe thiab, seb koj zaj npau suav koj pom tus ntses zoo li cas, los sis tias koj pom tus ntses ciaj los yog tuag lawm, ntses dawb los ntses daj los yog ntses zoo li cas na yom. Ces thiaj li paub na, thiaj li paub na. Tab sis yog tias koj npau suav pom ntses tuag xwb, koj khaws tau tib co ntses tuag, ntes tau tib co ntses tuag ntau heev ces nws yeej yog qhov tsis tshua zoo, tsam peb tus kheej nws yeej yog li ntawd yom. Xws li ib yam li zaum no kuv hais kuv tus kheej kiag yom, yog tias lub sij hawm twg kuv ua npau suav pom ntses tuag tas li, pheej ntes tau ntses tag li xwb tiam sis ib co ntses tuag xwb na, ces hnub puav tom qab ntawd ces kuv yeej, hnub puav ntawd ces kuv yeej mus tom ntej ntawd na yom, ces kuv yeej yuav ntsib tej qhov yam muaj ntsis nyuaj siab rau tus kheej xws li tej txheeb ze muaj mob los sis yog li cas na, ces nws yog ib qho uas koj tsis tshua zoo na yom. Nqe thib 10 yom, nqe thib 10 yog koj nuv ntses, yog tias koj tus npau suav koj pom koj nuv tau ntses tuag yom, koj nuv tau ntses tuag, koj ua dab tsi los tsis, koj ua dab tsi tau li ua yam twg los yuav kev tag xwb na, koj nuv tau tib co ntses tuag xwb na, ces yog koj ua dab tsi ces yeej tsis tshua raws siab xav yom. Ua dab tsi tsis tshua raws siab xav, koj xav tias koj ua qhov no ces tej thaum yog lawm koj thiaj li ua, tiam sis koj ua tsis yog li, nws yeej yuam kev nkaus xwb na, nws tsis yog li na. Ua dab tsi los yuam kev tag xwb na, tsis yog li na. Nqe thib 11 yom, nqe thib 11 yog koj tus npau suav yom, koj tus npau suav ntses tuag saum ntug yom, koj tus npau suav pom ntses tuag rau saum ntug na yom, saum ntug pas ntses los sis saum ntug dej yom, yog ib qho tsis zoo, qhov kev nyuaj siab. Qhov kev nyuaj siab tsuas pom tuaj raug rau koj xwb na, yog ib qho tsis zoo rau koj na, koj pom cov ntses no tuag saum ntug tas li xwb yom, ces nws yog qhov tsis zoo, koj yuav tsum pom ntsib kev nyuaj siab tag li xwb yom. Xav tias qhov no dhau lawm ces tej thaum dhau lawm los cas qhov no dhau, qhov tod twb tuaj lawm thiab ces yus tus kheej tsuas pom ntsib kev nyuaj siab thiab kev chim tag li rau yus xwb na. Nqe thib 12 yom, nqe thib 12 yog koj tus npau suav yom, koj tus npau suav pom ntses tuag yom, koj tus npau suav pom ntses tuag ntau heev na, pom ib co ntses tuag ntau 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 heev na yom. Ces yog yam tsis zoo yuav raug rau koj yom, yuav raug rau koj los sis koj tsev neeg na, yog ib yam tsis zoo yuav los raug rau koj los sis tias koj tsev neeg yom. Yog kev mob nkeeg los sis tias kev sib cav sib ceg nraum ib tug twg los yog tias kev muaj ntsis txom nyem rau ntawm koj tsev neeg los sis koj tus kheej na, koj yuav tau ceev faj me ntsis thiab saib xyuas koj tsev neeg los sis koj tus kheej zoo me ntsis yom, thiaj tsis nyuaj siab na. Ces txog nqe uas thib 13 yom, nqe thib 13 na, nqe thib 13 ces yog koj zaj npau suav es koj pom ntses tuag, koj pom ib co ntses tuag tsw lwj heev lawm na, koj pom cov ntses ntawd tuag es twb tsw lwj heev lawm yom. Yuav muaj tej yam uas koj tsis tau xav txog, yuav muaj tej yam uas twg uas koj tsis tau xav txog kiag hlo li na. Yam no ces yeej tsis paub tiag yam dab tsi li yom. Ví dụ hais tias yam li yog ib yam kev zoo siab los sis tias yog ib yam kev nyuaj siab los tej ntawd koj yeej tsis tau xav txog kiag, tos nco koj cia li ntsib yom. Koj cia li ntsib hais tias yam li no koj tsis tau xav txog tias o, tsam ntsis hnub no ho txawj muaj mob tej neb no, cas tag kis ntawd koj cia li ho muaj mob los yog tias koj tsev neeg cia li muaj mob los yog tias tej thaum ces koj ho ntsib kev zoo siab tej yom. Koj tsis tau xav txog tiam sis cia li muaj lwm tus neeg pub ib qho dab tsi rau koj los sis hais ib lo lus zoo los yog muaj ib yam dab tsi rau koj los sis tias pab koj tsev neeg los yog pab koj tus kheej na yom, ces koj ho cia li zoo siab na yom. Yam no ces yog ib yam uas koj tsis tau xav txog li na, yog ib yam uas koj tsis tau xav txog thiab tsis tau paub txog tias yog dab tsi li na. Ces kuv zaj npau suav kuv txhais ces nws tsuas muaj li no lawm xwb na. Muaj li no nws yeej muaj ntau nqi thiab, nws yeej muaj ntau ntau nqi, tiam sis yog hais tias nej leej twg ho xav kom kuv txhais no ces nej yuav tsum qhia meej meej hais tias kuv ua npau suav pom tus ntses zoo li no, pom tus ntses ces zoo li no na, nws daj daj los sis tias nws dub dub los yog tias nws twb tuag lawm los yog nws lwj lwj lawm, los yog tus ntses dawb dawb los yog cov ntses no dawb dawb es coob coob los yog tias ua li cas yom, ces kuv thiaj li paub txhais yom, kuv thiaj li paub txhais hauv no qhia rau nej hais tias yog pom tus ntses zoo li no ces nws muaj li no no. Ces zaj npau suav kuv tsuas los txhais li no xwb, yog hais tias leej twg ho nyiam kuv thiab yom, ho hais tias nyiam kuv txhais thiab ho nyiam mloog thiab no los kuj txwm sau ntawv rau kuv hauv qab no yom, sau ntawv rau kuv hauv qab thiab pab txhawb kuv lub zog thiab es kom kuv thiaj li muaj zog los txhais rau peb thiab kuv thiaj nquag na yom. Yog hais tias nej tsis pab txhawb kuv lub zog thiab nej tsis pab txhawb nqa kuv ces kuv qaug qaug zog ces kuv tsis xav los txhais li lawm na. Ces kuv xav tias tsam kuv txhais tsis tau zoo ces tsis muaj leej twg xav mloog li no ces kuv tsis xav los txhais yom. Yog li ntawd ces peb sib ntsib dua na, yog hais tias leej twg xav mloog kuv txhais thiab no ces sau ntawv rau kuv hauv qab no na. Kuv hu yog Kab Yeeb Thoj na, kuv yog Kab Yeeb Thoj yom, kuv lub npe hu ua Kab Yeeb no ne, yog xeem Hmoob Thoj na yom. Yog li ntawd ces sib ntsib dua na, sib ntsib dua lwm zaj video na.